Assalamu alaikum wa rahmatullah. N baadiŋ misilimoolu, Gambiyanoolu. Ŋa ɲiŋ fondinkee la muŋ na ko nataaloo saki jaŋ. N lafita diyaamu la wo le la kuwo la. Ɲiŋ mu kemetoolu ti, kemetoolu la annabiyo mu le mu a ti. Hani a tara i maŋ laa Ala la ɲaa wo ɲaa, bari i ko ɲiŋ ne mu itolu la porofeetoo ti. I ka a fo a ye Dimo, moolu ye a loŋ wo le la jaŋ. Wo mu a la nickname le ti. Bari i ko a too kendoo mu Alaaji Baa le ti. A tarta nuŋ ka a ɲaadaa maabo, hani comme a ɲoŋ kemetoolu ka a ke ɲaamiŋ, hani saayiŋ. I la nataaloolu, i ka ɲiŋ jalankuŋolu le ke jee, feŋ maneelu. Itolu bee wo bee moolu te i suutee la. A tara faŋ neenee be wolu la. Because Ala faŋo le ye hadamadiŋo so wo la. I ye moo muŋ loŋ, hani a la nataaloo a ye wo le faliŋ. The moment a diyaamuta rek, i be a fo la, he, ɲiŋ mu kaari le ti, walla bari ɲiŋ niŋ kaari kaŋ ka muliyaa le. Ala faŋo ye hadamadiŋo so wo la. So a tarta moolu le kono, a tarta a ka a ke wo le ɲaama ka a ɲaadaalu maabo. So mistakenly a taata a la nataaloo funtindi. Anduŋ moo le fanaŋ ye a loŋ muŋ ye a la nataaloo kii moolu ye. So i ka a fo a ye Alhaji Baa. A juubee, misilima too le faŋ be a la. So kemetoolu la annabiyo mu le mu a ti. So moolu muŋ ye a loŋ, please, n na ɲiŋ message o kata atolu le kaŋ, n be ali daani kaŋ. Ali ye n na ɲiŋ video ɲiŋ share, a ye taa a la family kaŋ. Fo a baamaa be jee le, fo a faamaa be jee le, bari danko a ye futa a la family ma. I ye a je le kemetoolu jikita a la baake. Because muŋ ne i jikita a la baake, itolu dammaŋolu, itolu doodoolu, itolu te feŋ bondi la noo i faŋolu kaŋ, itolu te moo bondi la noo misilimayaa kono ka a dundi i la kemetiyaa kono. Because i maŋ wo karaŋ ke. I buka Alkuraanoo faŋ karaŋ noo, a ɲanta karaŋ na ɲaamiŋ. I ka duŋ ɲiŋ Google le kono, anti-Islamic website olu to, i ye feŋolu samba naŋ jee. I ye a faamu le? Bari Dimo, ate ye Alkuraanoo karaŋ ne. Gambia loŋ, niŋ i ye Arab kaŋo moyi rek, itolu ka a miira like, ite mu diina moo le ti, walla i ye diinoo londi kendeke. So, ate ye Alkuraanoo karaŋ ne, bari a ka Alkuraanoo fasara niidiyaa la, ka faniyaa fo jee, muŋ ye a loŋ ko lonnaa nene maŋ soto misilima kundaa, muŋ ye a loŋ ko ka wo Alkuraanoo fasara wo ɲaama. Wo le ye a tinna a buka haaɲi puru a niŋ misilimoolu ye face to face, walla peejoolu to, puru a niŋ i ye wo diyaamu. A nene buka soto, a buka soto wo la, because i ka a faniyandi le, i ka a ke wuloo ti le. So a ka a bee ke kemetoolu la platform le to. So ɲiŋ message o lafita a ye futa a la wuluulaalu ma, ka a tandi i la ko i diŋo ɲiŋ muŋ naata Tubaabuduu jaŋ, i ka a fo a ye Alaaji Baa, a dunta Tubaabuduu le, a ko duniyaa danta jaŋ ne, a keta kaafiroo ti. A ka Ala neŋ, a ka kiilaa neŋ. Ɲiŋ ka kuma fo kiilaa ma, nte te haaɲi la ŋa wolu senkaŋ senkaŋ n daa la jaŋ. A ko kiilaa mu scammer le ti, kiilaa mu bandiyo le ti, kiilaa ka ɲapi musu. Allahu akbar. Alamaa Ala ye yamfa n ma. A ye kuma jamaa, kuma nooriŋ jamaa jamaa le fo kiilaa ma. A maŋ ke ate faŋo dammaŋ ti de, i bee le ka wo ke. Bari comme ate le garawta i kono, wo le ye a tinna n lafita ka ɲiŋ message o puru a ye futa a la wuluulaalu ma. Haa. Itolu naata jaŋ ne, i ko duniyaa danta jaŋ ne, duniyaa diyaa danta jaŋ ne. I ko itolu naata nuŋ moofiyaa faasaa la, a tara faniyaa, i buka moofiyaa. Moolu muŋ ye a loŋ ko i la safeeroo faŋo i buka a karaŋ noo. Niŋ nte niŋ i benta ŋa i la safeeroo samba naŋ ko ali maakoyi, ali la ɲiŋ hieroglyphs olu, ali ye i karaŋ moolu ye. Moo kiliŋ buka soto jee muŋ si a karaŋ noo. So wo be moofiŋolu maakoyi la noo ɲaadii le? Ite la safeeroo, ite buka wo karaŋ noo. Ite ko ite be naata ka moofiŋolu le maakoyi ɲaadii? Bari i ye a tandi le, i maŋ naa moofiyaa faasaa la de. Itolu ye a koyindi le. A video be n bulu jaŋ ne. I ko itolu naata diinoo le ke la. I ko ɲiŋ diinoo le mu itolu la problemoo ti. I ko i baamaa ɲolu niŋ i faamaa ɲolu be diinoo muŋ kaŋ faniyaa le mu. I ko scam le mu. Haa, i ko itolu naata, bari itolu, i ɲinata le ko moolu le sotota nuŋ jaŋ muŋ ye a loŋ ko wolu le mu feeree soto ka tambi itolu ti, wolu le mu naafuloo soto ka tambi itolu ti. Wolu ye ɲiŋ diinoo kele le, i faata, i ye ɲiŋ diinoo ye a tu jaŋ. Diinoo ɲiŋ be gaɲee kaŋ. Haa, the fastest growing religion, Islamoo le mu. So ɲiŋ moolu, n lafita ka muŋ fo ali ye, wo le mu ko, ali ye moo wo moo loŋ jaŋ, ali ye moo wo moo suutee jaŋ, niŋ i faata, Alamaa janniŋ i ka faa, Ala ye i kanda, i ye duŋ diinoo kono. Bari niŋ i maŋ duŋ diinoo kono, i ye a loŋ Gambiyanoo ye hiinoo soto baake, Gambiyanoo ka balafaa. Niŋ n na ɲiŋ diyaamu ɲaa wo ɲaa, Gambiyanoo ka balafaa baake. Niŋ Gambiyanoo faata jaŋ, the moment moolu ye a loŋ Gambiyanoo le, i si a je moolu ye kodoo laa ɲoo kaŋ, a furee be muru la ɲaamiŋ. Bari kemetoo niŋ wo faata jaŋ, Gambiya nte kodoo laa la ɲoo kaŋ jaŋ de, sako i si a furee kii Gambiya puru a la moolu ye taa sutura. Hani, moo muŋ ka Ala neŋ, ka kiilaa neŋ, i be wo furee baadii la misilimoolu la baadii kuwo to puru muŋ? Moo muŋ ka Ala neŋ, i ka kiilaa neŋ, anduŋ Gambiya luwaa ti jee muŋ ye a loŋ ko i ko i ɲanta wandi fee attack la la, a maŋ soto jee. Moo muŋ ka Ala neŋ, ka kiilaa neŋ, muŋ na i be wo furee baadii la misilimoolu la kaburoo to? A te soto la jee, anduŋ a nene te soto la jee. The best solution, i si i la furee ke ɲaamiŋ, m be a ke la ko Indianolu ka i la furee ke ɲaamiŋ. A be kumaasee la kemetoolu la. Niŋ kemetoo faata, i ye a la furee jani, i ye a la munkoo taa, i ye a janjandi baa kono. Because moo te furee, kaafiroo muŋ ka Ala neŋ, ka kiilaa neŋ, i ka muŋ la Ala neŋ, i ka muŋ la kiilaa neŋ, wolu ye ite cika, i ye i baadee i la baadee kuwo to. No. So i ka i ɲaadaalu fanaŋ maabo muŋ kuwo muŋ kamma, wo le mu ko i maŋ tara haaɲiriŋ Moolu kanta i ye bari musoolu te i bulu, anduŋ moolu be wo ke la le. Jumaa le be soŋ na ite bari musoo ye futuu kaafiroo ye, miŋ ye a loŋ ko a ka Ala le neŋ, a ka kiilaa neŋ Gambia kono? Jumaa le lafita a bari musoo ye kemete diŋo wuluu Gambia? Moo maŋ lafi. So moo-wo-moo ye ɲinnu suutee, i bari musoo be futuu kaŋ i ye. Please, ali te ali bari musoolu taa i buloo kono de. Because kaafiri, i bari musoo be futuu kaŋ moo le ye jaŋ miŋ ye a loŋ ko a ka Ala le neŋ, a ka kiilaa neŋ. Luŋ wo luŋ, i ko itolu naata diina keloo la, ali ali bari musoolu taa i bulu. Malian kemetoolu be nuŋ teŋ ne, naa kutoo, wolu le faŋ garawta Gambianoolu. Gambian kemetoolu. Bari biriŋ Malianoolu pareeta i kamma, bii moo buka i moyi Ala neŋ na. I ye diŋolu le taa i buloo kono. Moo naata maa la i ye a la, i ye ite suutee comme ɲiŋ mu kaari le ti, ɲiŋ ne ka Ala neŋ, a ka kiilaa neŋ. I ka a butaŋo loo Mali. Bii wolu tenkunta le. Haa, wolu tenkunta le. So please, nte be ali daani la, moo-wo-moo ye ɲiŋ moo loŋ, i ka a fo miŋ ye Dimu Alhaji Bah, message o samba a ye futa a la wuluulaalu ma. Ka a tandi le, diŋolu naata jaŋ ne, i diŋo naata jaŋ ne, a keta kaafiroo ti, ka Ala neŋ, ka kiilaa neŋ. Haa, bari a maŋ lafi alitolu ye a loŋ. Because Gambia majority ɲiŋ kemetoolu miŋ bi jee, i la wuluulaalu maŋ bo i la kuwolu kalama. Because n na ɲolu loŋ, wolu maŋ tara social media kuu kalama, wolu maŋ tara social media kono. Bari diŋolu bi jaŋ ne, i be Ala neŋ kaŋ, i keta kaafiroo ti. Haa, i keta kaafiroo ti. So please, moo-wo-moo ye a loŋ ko i ye ɲiŋ suutee, ali kana i maabo, alitolu ye moolu loŋ jaŋ. Moo-wo-moo be diyaamu kaŋ ɲiŋ kemetoo kono, a baadiŋo be ɲiŋ TikTok kono jaŋ. Haa, a baadiŋo be ɲiŋ TikTok kono. Bari moo-wo-moo faata, janniŋ i ka faa, Alamaa Ala ye i kanda. Bari niŋ i maŋ ke misilimoo, ntolu la problème o faŋ maŋ ke wo ti de. Niŋ i lafita i ye ke kaafiroo ti, janniŋ ila yawmi diin. Niŋ i lafita every somandaa niŋ i wulita, niŋ i ye buu donkolaŋ foloo muŋ laa, i ka wo batu. Wo maŋ ke ntolu la problème ti, because Gambia misilimoolu, Kristanoolu, hani jalaŋ batulaalu m be ɲoo kaŋ jee. Bari m be live-riŋ ne peacefully, m buka ɲoo attack. Haa, niŋ i lafita, ite lafita ka ke la, i lafita ka ke moo siifaa-wo-siifaa ti, let them be. Wo maŋ ke ntolu la problème ti. Bari i ye fata moolu la diinoo la, i ye fata ka Ala neŋ sako kiilaa, sallallahu alaihi wasallam. Moolu nene maŋ kemet kuu loŋ. Hani Gambia bii, moolu be Gambia le, i maŋ a loŋ muŋ ne mu kemet. They don't know what is kemet. Niŋ i ko kemet, i ka a fo i ye muŋ ne mu kemet. Haa. So please, moo-wo-moo ye a loŋ ko i ye ɲiŋ suutee, ɲiŋ message o ye futa a la wuluulaalu ma. Haa, so n na final kumakaŋo bi taa la ntolu faŋ misilimoolu la kaŋ, minnu be TikTok o kono jaŋ. I ye a loŋ kafoo-wo-kafoo, i ka lanna tambi moolu soto jee. I ka lanna tambi moolu soto jee. Moolu niŋ kemetoolu be ɲoo na jaŋ, a ye sanjoo sii saŋ. Sanjoo a ye wo sii le. Alamaa kemet kiliŋ maŋ tuubi. Because muŋ ne keta, i maŋ tara tooɲaa ɲini la. I ye a je le moo miŋ ye a loŋ ko a mu kaafiroo le ti, a wuluuta kaafiriyaa le kono. I si wo le preach noo a ye naa diinoo kono. Diina miŋ ye a loŋ ko a mu misilimoolu ti nuŋ, a ye misilimayaa loŋ, a naata funti misilimayaa kono. So, a faŋ batandoo loŋ. Moolu le mu miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara tooɲaa ɲini kaŋ. Ali kana taa i la platformolu to. Ali i la platformolu bula i ye boring. Let them say what they wanna say i la platformolu. Bari alitolu kana taa jee. Ali kana i invite. Ali ka misilimoolu je jaŋ miŋ ye a loŋ ko itolu le ka kemetoolu invite i la platformolu. Why ali be wo ke la? Viewers. Fo ali lafita wo le la baŋ, moolu ye naa ali juubee? Moo miŋ ye a loŋ ko a ka Ala neŋ, i faŋo tuloo ye a moyi le, a nene ka Ala neŋ i faŋo ɲaa la. I ka naa wo kumandi i la platform to, i ka a fo a ye ko, ite faŋo muŋ na i diinoo bula? A ye naa i la Ala neŋ jee, a ye ite faŋo neŋ jee. Ite la saabu. Ala ko n kana kaafiroolu faŋo la jalaŋo neŋ. A ye ɲiŋ fo misilimoo, ali kana kaafiroolu faŋo la jalaŋo neŋ. Because niŋ ali ye i neŋ, i bi naa Ala faŋo neŋ na. Why? So ko ite ka Ala nennaa, i ka wo invite i la platform to. Ala nennaa, i ka wo invite i la platform. Ali te ɲinnu bula la jee baŋ, n baadiŋ misilimoolu? Niŋ ali lafita live maa la le i kamma, ali live maa la i kamma, ali ye i la kuwolu fo moolu ye, ali ye moolu loŋ. Bari ali kana i invite jee, Ala nennaalu. Last time ŋa a je ali la free thinker, wo ye kuma fo Ala ma. He, Allahu akbar. Hani n ɲaa lamaata n nene te wo senka na ŋa wo fo Ala ma. Anduŋ wo ko ate baamaa maŋ feŋ loŋ. A baamaa mu misilimoo ti, a la musoo misilimoo. Ali ɲinnu expose, moo-wo-moo ye a loŋ ko i baari musoo be futuu kaŋ ɲiŋ kemetoo le, ali ali baari musoolu taa i buloo kono. Because at the end, wo diŋolu ɲiŋ bee bi naa ke la kaafiroolu ti, niŋ i menta society kono. Because itolu ye wo le fo, i ko itolu naata ka n na future naata wo le target. So, misilimoolu, ali ali hakkiloo tu ɲiŋ to naŋ. Yeah. Anyway, ɲiŋ ne be ke la n na kumakaŋo ti, n lafita ka muŋ fo ali ye. Please, ali ye n maakoyi, ali ɲiŋ video ɲiŋ forward, a ye futa Alhaji Bah la family ma, pour i ye a